ndapa winu pamaiki pato sibosewera wina abandisi ndatawera panga ndinava ululu ndimata kulawa yang'ona ndulu kadino anandipasa ma directions amati kubwela mafana aku north mafana aku east mafana aku west mafana aku south kutuluka news yo Mike pato ni majana na uinekisi ulibe skill kushosha iziti ndipase ni wina wachepa you please wajitauni wasati wachimi kapili kajaga na yamba kati mashao kwa masindinga pale inesi shao yo yo siku wavuta zitu ziposwa nawa nanga fobas paka poswa nawa amangova za makosana nilindi degree za makosana papiti ndine jetri fana iwelandila magigi yako kukala kuseka mawatapu kukala kuseka mawatapu yo kukupasa stripiti kukupasa bonasi ndipiti kalidwe langa longa fiti maliliki ako ni ashiti kukala kuseka mawatapu mukutika pe ujandeka sindinapalepo panga ndikuja ndinayamba kuyimba uli mwana panja ukunya Blazy grade to the maxi panga iwe yoyo kape we ukuspita mbola ukuspita mbola ebola bola yo ndikupasa ezi basoka ni mabopo anisa ni machi paina yo panga ulibe tachi ninava kuwawa panga iwe yo panga ukunama ndikuuze chilungama se inesinena pale kwase fana undivesese yo pango fala ndolo koma ndinava kupweteka tameki ndimata kuseteka ukuti chani iwe sunga sedeke tameki wafaba bombo glad wayamba kuti sazizila zosati zoyimba zanga bombo glad uli shit umaja chamba kwambili ulibe nzelu bombo glad shit makosana topola man ndapha mwana uja popola mastifamu ulandila ma stones atamonani bate bwana yodi jani